Puilano Jisu Khristo ni mung kahambai norok jotono no haina hai Khristo ni ambassador channel lo lamsogo. Tini ke sing Matthew chapter 13 verse 19 no Jisu samani bom hai bororok lama klaini machli hai abono khanalayan. Matthew chapter 13 verse 3 to 4 o Jisu saka borok khoroksa machli sarna hani thangka sarpru baksa machli lama klaikha hake toksa-toktwirok phai jawai khibika. Hakhe Jisu Khristo machli sarmani rwngthoma-o tamo sajaka abono phwrwngnani chengkha. Jisu oro phwrwngkha je Kaitorni ha eba kingdom of heaven bahaike chengjak. Kaitorni ha machli sarmani bisingni se chengjago. Khoroksa kheto khlainai borok bini kheto-o bwthai thairwnani bagwi machli sarmani haikeno Kaitorni ha-bo oma haikeno chengjago. Hake oro machli hingmani khe Kaitorni Kok kwthang English bai khe the word of God no. Oma haikeno Kaitorni Kok pirmani bisingni se Kaitorni ha chengjago. Tei Kaitorni Kok borokni kha-o se pirjago eba sarjago. Matthew chapter 13 verse 19 o Jisu sbai saka je Kaitorni hani kok khnawi romi manjarok borokno wngkha lama klainai machli hai. Borokni bisingo sarjakmani abo soitan segitlang phaio. Oro lama hwngmani ke kheto kwjatwi je lai tongmani abo teibo lama tongo tei abono karibo khetoni gana gini ni je kinar tongmani abo teibo lama tongo. Hake oro machli sarnai a machli no bo sititei lama sarmaniya. Oro sanani naimani ke baksa machli lama klaikha. A machli sarnai bo machli no soi jagao no sale sarkha. Haipon abo baksa khetoni lairok klaikha eba kheto kinani lama klaikha. A machli lama klaimani bagwi abo bumuk beri manglak tei abo togrok phai susigi tlangui thangnai. Hake oro susigi tlangnai tok sabo abo ke soitan. 2 Corinthians chapter 4 verse 4 o sao soitan wngkha o swngchani mwtai haimya bono aswk borok ni bwkhano tei mokolno Kristoni a swngchasano nugya tei khnaya tei pobloi tonibo soitano o swngcharno bini control khe borokno khlaiwi tonijak haini bagwi kwbangma borokno tongo je o khwi thonjak swngchar bai phuli gdaljak tei kwmawi tongbajak. Borokni langmabo swngcharni musungma tei saksakni musungma hamya no gdaljak. Aboni bagwi jefuru chwng abo hai borokno kothma kaham khnaruo afro borok a kothma kahamno romi manja eba buji manja ongo. Tamoni hinba borokni je bwkha bai wansungma rok aboro bebak o swngcharni musungma hamyarok bai khe gdaljak ni bagwi bujiwi manja ongo. Oro swngcharni musungma hamyarok hingmani ke o swngcharni entertainment tongthok-chathok sakmotok TV film teibo juda juda rwsamung hamyarok bai mwsamung chamung nungmung hamya tei cheating kariwi rangajimani akon rok bai gdaljak. Tamoni hinba borok salbrum brum o swngcharni musungma hamyarok ni phasing mokol tei bwkha berajak. Hake oro srai srai jefuru abo hai borokno Kaitorni kwthar kokrokno khnarwjago afro no a kok thai kwthang a borokni kha-o thai eba jaga snami manya ongo. Hake a machli bwkhani gana gini ni a layer o sarjakmani bagwi abo bwkha bisingo hapsugi manyani bai soitan srai srai ke sawi mano. Soitan saimano je a borokno ani khwiyo kwcharinani jora nanglak. Hake afro khe soitan bini musung tui kheno a borokno bini khwi bai khatori paio. Aboni bagwi a borokni bwkha bisingo sarjakmani je machli eba Kaitorni kwthang kokrok aboro bebangno okhorui thangbaio. Kaitor o kok thairokni bisingtwi jottoni sakano hamrui risikdong. Amen.